Kipa um tah in, tuni nikho, May nisim 13, Tuesday nikho in, sopi ngailut um tah, kineppi um tah, nama dinga, eijousen eihetsau, Oipu Mangboi. Ama in ajinu toh, aloinu toh, Satang area frontline ho, frontline a galpal a ding chate naote ho, volunteer ho, khohsahna jal le ngailutna jal a abol theina Pathen in talent apehna ho mangcha a, alasahna a sum le pai amu ho, tuni nikho in chapa ho ngailutna jal in, an me ding sa kg 10 ahin thahpeh uvin, ahin thahpeh lhon in, hichun, Mangboi le aloinu chunga kipa thu iphong uvin ahi. Chuban teng le, tuma ban teng jong le, ijemtia Pathen in talent apeh ho mangcha a, lasahna anei teng jong le, abana, apanna ding ho geldoh puma, nama ngailutna ho hi khohsahna jal a, peh thei chan ipeh uva, u le nao, nu le pate ho, hitia chu aban bana ina pankhom jing ding ti hi, ama chunga kipa thu isei u ti kilhon a, abana pan lakhom cheh dinga jong avel a temna kanei u ahi. Tuni nikho a, ahung kalson nau nan Pathen in damna pe lhon in tin, a insung hon a, abana jong damtheina, phattheina jouse aban in phatthei pe jing tahen ti hi, kipa thu isei u ti kilhon a, phondohna kanei ahi. Kakipah e, Satang a, Satang area mess chairman keima in kahin phondoh ahi. Chan chu tahen, kakipah e.